A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Laengz zingh Ziouv, mv gunv lungh ndiev maaih baengc camv nyei, mbuo za'gengh se haih yiem duqv nyei. Naaiv bun cing mbuo mv baac benx yietc dauh dongh wuov sin zaangc henv nyei mienh. Mbuo cingx daaih haih yiem jienv yaac haih borngz duqv yaac haih diev duqv hingh deix yietc zungv wuonh baengc orqc. Tov Ziouv yaac tipv jienv qaqv mbuo, mbuo ganh yaac za'gengh oix zuqc caengx jiex mbuo mau nyei cing-mborqc. Oix zuqc hnangv mbuo mienh gorngv nor, zorqv qaqv daaih, za'gengh borngz jienv mingh, mbuo mv dungx nyiemc suei. Mv gunv maaih haaix nyungc sic zanc-zanc cuotv daaih, mbuo yaac mv zuqc gamh nziex, weic zuqc naaiv se benx pou-tong nyei sic. Lungh ndiev daaih goiv yienc jienv mingh, mienh yaac tiuv jienv mingh. Wuonh baengc nyei jauv ninh daaih hnoi-hnoi maaih siang-baengc cuotv daaih, loz nyei jiex mingh, siang nyei taux daaih. Taux daaih liuz ninh mv yietc liuz yiem, dieh hnoi aengx maaih siang nyei taux, loz nyei aengx jiex mi'aqv orqc. Nyungc-nyungc ninh ganh hnangv nor maaih ninh jauv, gan jienv ninh jauv mingh. Mienh muoz-doic, mangc gaax ih hnoi mbuo gorngv taux, se gorngv mbuo maaih hnyouv hnamv mienh aeqv, mbuo mv zuqc gamh nziex. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux mv deix jauv orqc. Ih zanc naaiv mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac. Mbuo Mienh gorngv m'zing, m'zing, Janx-Kaeqv gorngv 眼睛, 眼睛 se mbuo gorngv m'zing wuov joux waac wuov oc. Liuz nor, aav dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nzung ndaangc orqc. Muangx baac nzung mbuo aengx daaux nqaang daaih liuz aeqv, gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Mbuo lomh nzoih ceng Zaangc Diex, mbuo buangh hnyouv nyei Fu-sux Yesu. Mbuo hiuv Ziouv se Tin-Hungh, mbuo benx ninh zeix daaih nyei mienh. Mbuo ceng ninh, dor-ziec ninh, weic Ziouv gengh longx yaac hnamv baamh mienh. Ninh njoux mbuo zuov baamh mienh. Mbuo ceng weic ninh gengh puix duqv. Yie nyei hnyouv oix ceng Ziouv, yie longc nzengc hnyouv ceng Ziouv nyei mbuox. Yie jangx taux Ziouv nyei en, ninh guangc zuiz zorqv yie nyei baengc. Ninh bun Singx Lingh dauh mbuo, ninh hnamv yaac korv-lienh mbuo zuiz-mienh. Ninh ceix en ceix fuqv bun, ninh hnamv taaih ninh mbuo deix mienh. En zingh nyei mienh, maaih hnyouv laengz zingh yaac fongc horc maengc. Ziangh weic Yesu Giduc, bun ninh zoux da'yietv yiem maengc. Maengc doix Ziouv Ging-Sou, gorngv Tin-Hungh nyei waac winh en zingh. Muangx Singx Lingh hnamv Yesu, Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux, se gorngv mbuo hnamv mienh mbuo mv zuqc gamh nziex. Mbuo mienh naaic, ninh gorngv se gorngv mbuo maaih hnyouv hnamv mienh, mbuo ziouc mv zeiz kungx hnamv taux mbuo ganh. Mbuo hnamv taux mienh liuz, mbuo yaac oix zoux longx bun mienh. Mbuo zoux nyei ziangh hoc mbuo yaac mv zeiz gorngv funx jienv oix zuqc bun mienh winh daaih bun mbuo. Maiv gunv meih ndongc haaix zoux longx bun ninh fai ndongc haaix zoux longx bun mienh, hnangv haaix yaac maaih njien-youh nyei, weic zuqc mbuo nyei hnyouv mv zeiz funx ziangx gorngv, da'faanh yie hnangv nor zoux bun ninh, ninh zungv oix zuqc hnangv wuov nor zoux bun yie. Se gorngv mbuo hnangv nor funx ziangx nor, mbuo nyei hnyouv kouv, weic zuqc zuov taux haaix zanc yaac mv buatc mienh dongz, zuov lauh yaac mv buatc mienh hnangv mbuo oix wuov nor zoux. Naaiv zoux bun mbuo nyei hnyouv hnamv liuz baeqc baeqc hnamv hnangv, mv duqv daaih, zoux bun mbuo nyei hnyouv haaix jangx butv jienv baengc, ninh kouv haic orqc. Mv gunv longx ciouv yaac baac, hnamv mienh se longx nyei, gauh yaauc mbuo nzorng mienh. Mbuo ganh hnamv mangc gaax, se gorngv mbuo yietv maaih hnyouv hnamv mienh, mbuo nyei hnyouv kuh yiem, mbuo oix tengx bun mienh duqv longx. Mbuo buatc mienh yiem longx nyei naaic, mbuo yaac a'hneiv. Mv baac se gorngv mbuo maaih hnyouv nzorng mienh, mbuo buatc mienh njien-youh, mbuo yaac haiz kouv. Mbuo buatc mienh ndau waac jatv, mbuo yaac haiz youx. Buatc mienh maaih nyanc, mbuo yaac mv oix bun. Buatc mienh zoux deix haaix nyungc buatc longx nyei nor, mbuo haiz korv-fiqv, weic zuqc mbuo nyei hnyouv nzorng mienh. Hnangv naaic nzorng mienh nyei hnyouv se haih zoux bun ndau waac mbuo ganh nyei hnyouv kouv. Weic naaiv mbuo hnamv mienh se benx gauh longx nyei sic. Se gorngv mbuo oix zoux fai zoux zuiz nyei jauv nor, mbuo yaac oix simv jienv, weic zuqc mbuo hnamv mienh, mbuo maiv oix zoux deix sic, mbuo yaac mv oix bun mienh zoux. Hnamv mienh se hnangv yietc nyungc lai-hnaangx nor, yaac beiv hnangv buv yorc nor, haih zorc mbuo nyei hnyouv, zorc mbuo nyei lingh wuonh. Weic mbuo oix zuqc maaih maengc, mbuo nyei maengc oix zuqc maaih mueix. Mbuo nyei mueix se yiem mbuo hnamv mienh wuov diuc hnyouv cuotv daaih. Hnamv mienh se gorngv taux se gorngv hnangv lai-hnaangx, mbuo ganh hnamv mangc gaax, se gorngv mbuo zouv lai mbuo mv hietv hmei mv hietv nzauv, ninh mv kuv zeiz nyei saah? Se gorngv beiv hnangv mbuo maaih hnyouv hnamv mienh naaic, hnangv zouv lai-hnaangx nor, bun cing gorngv mbuo oix zuqc zoux nyungc baav fai lorz haaix nyungc dongh waac zoux daaih bun ninh maaih mueix nyei, kuv nyei, mv zeiz paetv zaamv nyei. Haaix zanc mangc yaac baeqc hmien gapv gapv mapv maeng mapv hmuangx nyei. Haaix zanc mangc yaac buatc mienv mienv nyei, haaix jangx mienh dorngc ninh nor. Yiem haaix ndau yaac mv gorngv ko lo, oix nyei fai mv oix nyei yaac mv gorngv, lai kuv nyei fai mv kuv yaac mv gorngv, oix mingh nyei fai mv oix mingh yaac mv ko lo, zoux haaix nyungc yaac la'guaih hnangv nor yiem jienv mingh. Hnangv nor naaiv za'gengh kouv nyei weic zuqc haaix dauh caux mbuo yiem, yiem jienv naaic haaix jangx oix daic haic nyei aqv. Haiz duqv diev mv jiex. Oix zuqc zoux bun mbuo nyei maengc maaih mueix nyei. Hnangv Ging-Sou yaac gorngv, heuc mbuo gorngv waac naaic, oix zuqc gorngv daaih yungz mienh. Gorngv nyei waac cuotv daaih zuqc maaih mueix nyei, haaix jangx an jienv nzauv nor, bun ninh kuv nyei, bun haaix dauh seix cuotv, haaix dauh daaih seix, ninh mbuo ziouc seix duqv cuotv mueix gorngv, Ov, naaiv za'gengh maaih mueix nyei niaa, kuv nyei niaa, wuov nyungc waac orqc. Liuz Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv? Ging-Sou gorngv taux oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Haaix dauh hnamv mienh, ninh maiv zoux sic hoic mienh. Weic naaiv haaix dauh hnamv mienh ziouc ei nzengc leiz-latc. Leiz-latc maaih haaix nyungc? Leiz-latc heuc mbuo zoux haaix nyungc? Loz-hnoi Mose nyei leiz-latc maaih ziex diuh nyei orqc. Mbuo jangx mv duqv nzengc, mv baac mbuo hiuv duqv 10 diuh lingc zeiz nyei saah? 10 diuh lingc maaih ziex nyungc gorngv taux mbuo hnangv haaix nor zoux bun mienh, hnangv haaix nor zoux bun mbuo hmuangv doic. Gorngv taux nimc mienh, hanc mienh nyei ga'naaiv, hanc mienh nyei auv, mbuo daix mienh, mbuo nimc mienh nyei ga'naaiv, mbuo pienx mienh, dongh mbuo zoux yietc zungv dongh wuov haih hoic mienh nyei sic naaiv, benx yietc zungv dongh waac mbuo oix zuqc simv nqoi maiv dungx zoux. Liuz mbuo oix zuqc zoux nyei se oix zuqc tongx nimc domh mienh diex maac, oix zuqc taaih ginx ndo waac dingh gong hnoi, oix zuqc zoux nyei se weic mbuo nyei hmuangv doic, oix zuqc simv nqoi maiv dungx zoux nyei weic ga'nyiec nyei mienh. Mv deix yietc zungv leiz-latc maaih gorngv camv nyei. Mv baac Ging-Sou gorngv, da'faanh mbuo hnamv mienh nor, mbuo ziouc ei leiz-latc nzengc aqv. Leiz-latc mv bun mbuo hemx mienh, da'faanh mbuo hnamv mienh mbuo yaac mv hemx. Mv bun mbuo pienx mienh, mbuo hnamv mienh mbuo yaac mv maaih hnyouv oix pienx mienh. Mbuo yietv hnamv mienh daaih nor, mbuo mv maaih zoux hoic mienh nyei jauv. Benx yietc nyungc dongh mbuo oix zuqc zoux mv zoux mv duqv. Ging-Sou gorngv hnyouv, Ging-Sou gorngv, haaix nyungc zaeqv naaic mv dungx qiemx, mv baac oix zuqc qiemx hnamv mienh nyei wuov diuc hnyouv. Cin-maanc maiv dungx qiemx haaix dauh nyei haaix nyungc zaeqv. Kungx oix zuqc maaih nduqc nyungc zaeqv hnangv. Naaiv se laanh oix zuqc hnamv laanh. Haaix jangx haaix dauh hnamv mienh ziouc ei nzengc leiz-latc zoux mi'aqv. Haaix jangx leiz-latc gorngv mv dungx hienx auv hienx nqox, mv dungx daix mienh, mv dungx zoux zaqc, mv dungx mauv mienh nyei ga'naaiv. Mv deix yietc zungv naaic nzutv zunv daaih gorngv, da'faanh mbuo hnamv mienh, mv deix yietc zungv waaic sic naaic mbuo mv zoux aqv. Haaix jangx benx yietc nyungc dongh waac zorc mbuo mienh nyei hnyouv. Da'faanh mbuo yiem maaih hnyouv hnamv mienh nor, waaic nyei naaic ninh ganh ziang naaic dingx laaih nzengc mi'aqv, mitc nzengc aqv, mv maaih aqv wuov nyungc oc. Weic goux jienv oix zuqc maaih hnyouv hnamv mienh. Se gorngv mbuo maiv hnamv mienh nor, nyungc-nyungc zungv zoux duqv nyei mv baac benx zoux hoic mienh nyei sic hnangv. Mbuo zoux nyei sic se mv zeiz douh mbuo ganh duqv longx hnangv. Se gorngv hnamv mienh, mbuo ziouc diev duqv kouv. Nzunc baav mbuo diev kouv, diev camv nyungc daaih, diev gauh nqorngv mun nzengc, haaix jangx haih butv ndo waac buoz-ndin baengc nyei nor. Mv baac se gorngv mbuo maaih hnyouv hnamv mienh, mbuo mv funx gorngv diev, mbuo funx gorngv naaiv se kouv nyei mv baac aav dangh ninh daaih jiex mi'aqv. Se gorngv mbuo hnamv mienh, mbuo ziouc mangc duqv jiex mienh. Mbuo hnamv mienh nor, mbuo yaac haih korv-lienh mienh. Se gorngv mbuo maaih nyungc hnyouv hnamv mienh, mbuo yaac oix tengx mienh. Mbuo yaac oix bun mienh njien-youh orn-lorqc. Mbuo yaac oix bun mienh a'hneiv. Nyungc-nyungc zungv oix zoux daaih longx nyei weic bun mienh duqv longx nyei. Hnamv nyei jauv se mv haih aapv, mv baac yiem mbuo nyei hnyouv. Liuz maaih Ging-Sou gorngv taux mbuo oix zuqc zorqv hnamv mienh wuov diuc hnyouv naaiv dapv buangv nzengc mbuo nyei hnyouv. Se gorngv mbuo dapv buangv nzengc nor, ninh ziouc mingh yiemx fai mingh gomv nzengc, torngv nzengc yietc zungv waaic nyei sic fai dorngc nyei sic. Mienh zoux daaih dorngc mbuo ndongc haaix, mv baac mbuo haih guangc bun mienh nyei, weic zuqc mbuo hnamv mienh wuov diuc hnyouv naaiv ninh buangv nzengc mienz cuotv daaih nor, haaix nyungc dorngc ninh yaac haih mienz cuotv nzengc, ninh mv dorh daaih an jienv hnyouv. Hnamv mienh nyei mienh mbuo mangc ninh mbuo zoux sic ganh nyungc. Nzorng mienh nyei mienh zoux sic ganh nyungc. Ninh mbuo gorngv nyei waac, nzorng mienh nyei mienh naaic, ninh mbuo gorngv nyei waac naaic ninh ganh doqc nyei. Maaih deix qiex suonc nyei lorqc, mv baac ninh mbuo waac-jaax doqc ciouv nyei nyuoqc. Mbuo buatc jiex da'baav mienh naaic, ninh mbuo hemx mienh naaic, ninh mbuo mv zeiz hnangv beqv nyei mienh nor, gorngv waac ciouv nyei, qiex beqv nyei, gorngv mbui nyei, katv jienv naaic ninh mbuo mv zoux. Ninh mbuo gorngv daaih faix nyei, qiex naaic suonc nyei, mv baac ninh waac-jaax naaic za'gengh mun nyei. Kuov jang muangx naaic, haaix jangx mv mun nor lorqc. Aav dangh dorh mingh hnamv dangh nor haiz gunv zoux gunv mun, gunv zoux gunv mun. Naaiv se benx yietc nyungc dongh waac yietc dauh caux yietc dauh mienh se mv fih hnangv. Dauh baav naaic gorngv waac beqv nyei, ciouv nyei, nqae nqaex nyei, mv baac nqaex dangh hnangv baac mi'aqv. Ninh nqaex setv ziouc za'gengh setv mi'aqv. Ninh yaac mv dorh daaih gorngv, yaac mv dorh daaih nzamc, yaac mv aengx zoux aqv. Hnangv nor nor, mv gunv mbuo zoux haaix nyungc yaac baac, mbuo dorh fu'jueiv nyei ziangh hoc mbuo longc Ziouv nyei hnamv. Mv baac mv zeiz gorngv hnamv daaih, fu'jueiv mv muangx waac yaac sueih binc ninh hnangv nor hoic meih. Fu'jueiv mv horpc zuqc zoux nyei yaac sueih binc ninh zoux se mv zeiz. Hnamv ninh mbuo, mbuo oix zuqc njaaux bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv haaix nyungc horpc, haaix nyungc maiv horpc, mv nyungc zoux daaih mienh funx longx nyei fai mienh funx daaih mv benx. Se gorngv meih hnangv nor zoux, dieh hnoi ninh oix hnangv nor. Mv baac se gorngv meih hnangv nor nor, dieh hnoi ninh oix hnangv wuov nor. Mbuo oix zuqc njaaux ninh mbuo, dorh ninh mbuo longc Ziouv nyei hnamv. Mbuo mv dungx kungx hnamv gorngv, youz daic la'nyauv gau, mv maaih meih nor yie mbuo njien-youh aqv. Mv maaih fu'jueiv ninh mbuo mv zuqc ndongc naaiv nyei kouv. Weic zuqc dauh baav mienh ninh mbuo haiz dorh fu'jueiv kouv, fai dorh nziex doic fai nauz doic kouv. Ninh mbuo kungx gorngv taux gorngv, se gorngv maaih faix nyei, yie mbuo zungv ih zanc haaix jangx kuh yiem kuh nyanc lauh aqv. Se gorngv yie mbuo mv zuqc goux mangc faix nyei, mv zuqc goux mangc fu'jueiv, ih zanc yie mbuo zungv maaih zinh maaih nyaanh camv aqv. Se gorngv dorh fu'jueiv, yie mbuo mv zuqc ndortv deix qaqv, mv zuqc ndortv deix nyaanh. Naaiv mv zeiz mbuo maaih hnyouv hnamv nyei. Naaiv se nyungc-nyungc mbuo funx benx zaeqv nzengc. Mbuo zoux nyei haaix nyungc kuv sic yaac baac, mbuo ganh saauv nzengc, mbuo ganh daaih daaih funx nzengc. Naaiv se mv zeiz dongh waac Ziouv oix mbuo zoux nyei. Ziouv oix mbuo zoux nyei se longc mbuo nyei hnyouv, dongh waac maaih hnamv mienh nyei hnyouv buangv nzengc mbuo nyei hnyouv wuov. Liuz zoux bun ninh mbuo buatc gorngv, Ninh mbuo se benx dongh mbuo hnamv nyei mienh, zoux bun fu'jueiv haiz ninh mbuo ganh jaaix. Ninh mbuo se benx mbuo qiemx zuqc, mbuo oix longc nyei, mbuo oix dorh nyei fu'jueiv. Mv zeiz gorngv cuotv seix daaih hoic yie mbuo, maaih meih liuz hoic jienv yie mbuo. Mv maaih meih nor yie mbuo njien-youh haic aqv. Mv deix waac naaiv mbuo cin-maanc mv dungx gorngv bun fu'jueiv haiz oc. Mv gunv guaav fun guaav faqv yaac baac, mv dungx bun ninh mbuo haiz. Naaiv za'gengh mv horpc zuqc bun ninh mbuo haiz. Ninh mbuo haiz nor, haaix jangx benx yietc nyungc ndie-laengc, dox njiec ninh mbuo nyei hnyouv, liuz manc-manc doqc jienv ninh mbuo mingh, zoux bun ninh mbuo ganh haiz ninh mbuo cuotv seix naaic cuotv dorngc mingh. Mienh mv qiemx zuqc ninh mbuo, mv maaih haaix dauh hnamv ninh mbuo. Mbuo mienh nyei maengc naaic ninh mbuo gorngv taux, se gorngv mbuo haiz mbuo ganh naaic zanc, mv maaih mienh hnamv mbuo nor, mbuo mv oix ziangh naaiv seix zaangc aqv. Ziangh daaih yaac zoux mv cuotv haaix nyungc. Ziangh jienv yaac haaix jangx mv maaih haaix dauh qiemx zuqc mbuo. Ziangh duqv ndongc naaiv zanc nor, mbuo nyei maengc naaic haaix jangx daic zungv gauh longx wuov. Mbuo mouz dauh mienh, mv gunv ninh gorngv fai mv gorngv, ninh hiuv nyei fai mv hiuv, mv baac mbuo mienh naaic maaih maengc ziangh se weic zuqc maaih mienh hnamv mbuo, mbuo cingx daaih oix ziangh. Se gorngv mv maaih mienh hnamv mbuo, mbuo mv hiuv duqv ziangh daaih zoux cuotv haaix nyungc. Ziangh yaac mv maaih haaix nyungc mueiz. Mbuo ziouc haiz oix bungx guangc nzengc aqv, mv oix gunv haaix nyungc aqv. Longc jienv haic mbuo hnamv mienh nyei hnyouv naaic, mbuo zuqc zoux daaih bun mienh zieqv duqv gorngv mbuo za'gengh hnamv ninh mbuo nyei wuov nyungc wuov. Ih jangx zuqc maaih diuh Janx-Kaeqv nzung, ninh gorngv taux ninh oix ceng Ziouv weic zuqc Ziouv ginv ninh daaih. Ninh ceng Tin-Hungh se weic zuqc Tin-Hungh ganh hnamv haic ninh. Tin-Hungh yiem naaiv lungh ndiev mienh camv nyei dorngx se mienh maanh buangv nzengc, hnangv ndau wuov se-ziouh ndui, se-ziouh lomc nor. Mv baac Ziouv lorz buatc ninh daaih, ginv ninh cuotv daaih, nyopv ninh faaux daaih nzaaux ninh, zorng ninh yaac goux jienv ninh. Liuz ninh gorngv, Ziouv nyei hnamv naaic zoux bun mienh maaih maengc ziangh jienv. Se gorngv mbuo mv maaih Ziouv nyei hnamv nor, mbuo mienh ziouc maiv oix ziangh naaiv lungh ndiev. Mouz dauh mienh qiemx zuqc mienh hnamv mbuo. Mv gunv dauh baav mienh naaic nzuih ngaengc, gorngv waac yaac ngaengc. Dauh baav mienh gorngv, Yie mv gunv lorqc. Haaix dauh hnamv hnamv yaac baac, haaix dauh haaix dauh nor yaac sueih binc, yie mv gunv ninh mbuo hnangv naaiv hnangv wuov. Naaic ninh gorngv duqv ndui hnangv lorqc. Gengh zien ndo nyei dorngx, mv maaih haaix dauh mv oix bun mienh hnamv, dauh dauh zungv oix bun mienh hnamv. Weic naaiv Ziouv cingx daaih bun mbuo maaih mbuo ganh nyei jaa, maaih mbuo ganh nyei hmuangv doic, weic mbuo haih laanh hnamv laanh, laanh tengx laanh. Se gorngv hmuangv doic laanh hnamv laanh liuz, mbuo ziouc haih maaih nyungc hnamv mienz cuotv ga'nyiec nyei laangz zaangc nyei mienh, mienz cuotv ga'nyiec yiem mbuo nyei biauv-hlen nyei mienh. Mbuo mv zeiz gorngv maaih mienh gorngv haaix nyungc mbuo mv baac mbuo ganh seix samx mangc nzunc baav. Mbuo i hmuangv yietv nzaeng liuz jaax, da'faanh ninh gorngv joux bun mbuo mun nyei, mbuo nyei hnyouv norm hoc naaic haih liemh zeih haaix jangx mba'nziu yuqc nzengc, mba'nziu nqoi nqorqv nzengc. Haaix jangx naaiv za'gengh zoux mv cuotv nyungc aqv. Haaix jangx mienh ndongc naaic nzorng mbuo, mienh mv hnamv mbuo nor, mbuo oix zuqc zoux nyungc baav daaih bun ninh buatc gorngv meih mv hnamv yie, yie ziouc hnangv nor aqv. Liuz mbuo mangc gaax maaih deix janx ni, maaih deix ninh mbuo gorngv waac mienh gorngv, Yie mv longc meih aqv. Yaac naaiv jiex mbuo bun nqoi jauv, bun nqoi doic aqv. Ninh ziouc liemh zeih nyanc ndie doqc ninh ganh ni, nyanc ndie daic aqv. Gengh zien aac, mbuo hiuv nyei fai? Ndo nyei dorngx ninh mbuo mv zeiz oix daic, mv baac ninh mbuo oix zoux cuotv daaih bun ninh mbuo hnamv wuov laanh mienh hiuv duqv gorngv, meih mv hnamv yie, meih mv qiemx yie, hnangv naaiv nor yie daic aqv. Liuz mangc gaax yie daic liuz meih hnangv haaix nor yiem. Dongh yie kouv nyei ziangh hoc naaic, yie oix bun meih daaih goux yie, oix bun meih daaih mangc yie hnangv. Mv zeiz gorngv yie za'gengh zien oix daic. Da'baav mienh faaux gu'nguaaic biangh-ngorh mingh biu njiec. Da'baav mienh zoux naaiv zoux wuov, zoux mv baac liouh diqv dien jauv weic bun mienh daaih tengx ninh. Da'baav fu'jueiv ninh mbuo haiz domh mienh hemx gau ninh mbuo, haaix jangx mv hnamv ninh mbuo nor, zoux bun ninh mbuo za'gengh mv hiuv duqv gorngv mbuo ziangh seix zaangc se ziangh zoux haaix nyungc ga'naaiv. Liuz aeqv, se gorngv mienh mv oix mbuo, mbuo haiz mbuo ganh zanc nor, haaix nyungc mbuo la'guaih zoux aqv. Da'baav fu'jueiv mingh nyanc ndie-laengc ndie-doqc, nyanc daaih doqc ninh mbuo ganh, mingh buov ninh mbuo m'deix ndie-biouv, mingh baqv ninh mbuo m'deix in-baeqc, weic zuqc ninh mbuo haiz ninh mbuo hnyouv kungx. Domh mienh yaac maiv a'hneiv ninh mbuo, gorngv daaih nyei waac yaac haaix jangx nqemh jienv ninh mbuo. Se gorngv domh mienh mv biux mengh taux hnamv fu'jueiv nyei hnyouv bun ninh mbuo buangv eix mingh, zoux bun fu'jueiv liemh ngorc yiem, mv zeiz ngorc lai-hnaangx, mv zeiz ngorc zinh nyaanh, mv zeiz ngorc naaiv zinh zoih nyei ga'naaiv, dongh mbuo nanv duqv taux nyei ga'naaiv. Mv baac fu'jueiv nyei hnyouv naaic ninh ngorc ninh nqaatv taux domh mienh hnamv ninh nyei hnyouv. Se gorngv ninh yietv ngorc yietv nqaatv daaih, ninh ziouc cuotv ga'nyiec mingh lorz aqv. Dorn yaac lunx nyei cuotv mingh nziaauc sieqv, cuotv mingh lorz ninh nyei doic caux jienv lomh nzoih buov yuqc-in mienh, zoux bun ninh mbuo haiz jangx maaih ninh mbuo nyei doic, maaih mienh a'hneiv ninh mbuo, maaih mienh hnamv ninh mbuo. Ninh mbuo oix hnangv nor zoux daaih bun domh mienh buatc gorngv, yie se dauh ga'naaiv waaic, dongh mbuo hnamv wuov dauh aqv. Yie hnangv nor zoux mangc gaax mbuo hnangv haaix nor hnamv. Fai m'sieqv dorn da'faanh ninh mbuo haiz domh mienh mv hnamv ninh mbuo, hlo deix ninh mbuo cuotv mingh nziaauc, weic zuqc ninh mbuo oix lorz mienh hnamv ninh mbuo. Liuz biux mengh, hnoi-hnoi biux mengh bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh se benx yietc dauh longc jienv haic nyei mienh, ninh mbuo hnamv haic ninh, oix lorz dauh mienh daaih mbiutc ninh, daaih qam ninh, daaih hlorv ninh. Haaix zanc yaac zoux bun ninh hiuv duqv gorngv ninh se jaaix nyei wuov dauh hnamv ninh. Weic naaiv ziex dauh fu'jueiv lunx nyei mv baac cuotv mingh nziaauc, cuotv mingh lorz da'faanh haaix dauh m'jangc dorn gorngv joux waac longx nyei, liuz daaih fatv nyei, liuz liemh zeih haih zoux bun ninh haiz haaix jangx longx nzengc, haiz kuh yiem nzengc nor, ninh ziouc gaav laaic zoux gorngv, Mv dauh mienh se dongh hnamv ninh wuov dauh aqv. Liuz ninh laengz zoux haaix nyungc yaac duqv nyei, weic goux jienv laanh mienh. Gorngv taux hnamv diuc hnyouv, mbuo yiem mbuo nyei hmuangv doic naaic mbuo zuqc goux longx. Mbuo ganh i hmuangv yaac fih hnangv nyei, longc jienv jiex se mbuo i hmuangv. Auv-nqox doic, da'yietv, mbuo laanh oix zuqc maaih Ziouv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo duqv Ziouv nyei hnamv daaih buangv nyei hnyouv, meih yaac duqv Ziouv nyei hnamv buangv nzengc hnyouv. Liuz meih yaac hiuv nyei gorngv Ziouv hnamv meih, yie yaac hiuv nyei. Liuz nor, mbuo zoux nyei sic yaac bun laanh zieqv duqv gorngv, yie hnamv meih yaac a'hneiv meih. Meih se jienv haic nyei maengc naaic, yie buatc meih benx yietc dauh jienv haic nyei mienh. Yie naaic bungx hnyouv meih, meih yaac bungx hnyouv yie duqv nyei. Nzunc baav mbuo mv zuqc gorngv cuotv daaih benx waac, mv baac benx mbuo zoux nyei sic bun mienh zieqv duqv liuz bun mienh haih bungx hnyouv mbuo, liuz mbuo yaac hoqc bungx hnyouv mienh. Se gorngv mbuo i hmuangv wuonv nyei yiem Ziouv gu'nyuoz, mbuo nyei hnamv caux mbuo bungx hnyouv nyei hnyouv naaic wuonv liuz nor, mbuo haih lomh nzoih tengx jienv mingh dorh mbuo nyei fu'jueiv, weic bun mbuo fu'jueiv zieqv duqv gorngv ninh mbuo se benx yietc dauh dongh jaaix haic nyei mienh, dongh domh mienh se a'hneiv haic ninh mbuo, domh mienh hnamv haic ninh mbuo. Da'faanh ninh mbuo yiem biauv ninh mbuo haiz duqv domh mienh hnamv ninh mbuo naaic buangv hnyouv buangv eix. Ninh mbuo mv zuqc cuotv ga'nyiec mingh hnangv nor, ndorpc-ndorpc lorqc-lorqc nyei mingh lorz. Hnangv mbuo mienh gorngv biaa biaa nyei nyaiv nyei cuotv mingh lorz mangc gaax maaih haaix dauh a'hneiv mbuo, ninh mv zuqc zoux. Mv baac ninh mingh taux haaix, ninh haih biux mengh mbuox mienh gorngv, Yie hnamv meih, yie a'hneiv meih. Dongh naaiv nyungc hnyouv naaiv benx zoux bun ninh mbuo maaih hnyouv dingc nyei, maaih hnyouv wuonv nyei wuov nyungc hnyouv aqv. Hnamv mienh nyei hnyouv za'gengh jienv haic. Mv baac mbuo mienh nor hnangv deix nor, mbuo mienh nzengc-nzengc gorngv, hnamv fu'jueiv mv baac mv dungx zoux cuotv bun fu'jueiv hiuv. Mv dungx bun fu'jueiv zorqv duqv meih hnamv ninh nyei hnyouv. Mv dungx bun fu'jueiv buatc gorngv meih a'hneiv ninh. Mv dungx zoux bun fu'jueiv zieqv duqv. Mienh muoz-doic aac, za'gengh zien mbuo zuqc zoux bun fu'jueiv zieqv duqv gorngv mbuo hnamv ninh. Mv baac mbuo hnamv ninh nyei hnyouv naaic mv zeiz gorngv sueih bieqc ninh zoux haaix nyungc yaac duqv nzengc. Hnamv nyei mv baac se gorngv taux ziangh hoc oix zuqc ngaengc, meih gengh oix zuqc ngaengc nyei. Mv zeiz gorngv hnamv daaih fu'jueiv zoux sic mv horpc mbuo yaac daaih sueih bieqc ninh zoux. Ziangh hnoi ngaatc gorngv mv dingh yaac sueih ninh zoux. Mbuo heuc ninh zoux nyei ninh mv zoux. Mbuo mbuox ninh maiv dungx zoux wuov oc, ninh mingh zoux wuov. Meih yaac sueih bieqc ninh hnangv nor zoux jienv mingh nor, naaiv bun cing gorngv meih hnamv ninh nyei mienh. Meih hnamv ninh nyei hnyouv naaic, ninh mv maaih dingc ziangx nyei dongc, ninh mv maaih ziangx ninh nyei zingh laatc, ninh mv maaih ziangx ninh nyei gaengh nor, mv nyungc hnamv se hoic fu'jueiv yaac hoic meih. Dauh baav mienh dorh fu'jueiv naaic noic mv duqv fu'jueiv ni, weic zuqc mbuo mv maaih mv nyungc dingc ziangx nyei dorngx. Biauv naaic meih hiuv nyei gorngv mbuo zuqc maaih njongc, zuqc maaih gaengh, maaih ziangh hoc guon, maaih ziangh hoc koi. Mbuo mv zeiz ziangh hnoi ziangh muonz nyei koi zeiz nyei saah. Mbuo yiem biauv mbuo guon jienv, mbuo bueix njormh mbuo guon jienv, mbuo yiem biauv nyei ziangh hoc mbuo koi jienv. Mbuo hnamv fu'jueiv naaic mbuo mv baac zuqc maaih dingc ziangx nyei dorngx. Mv nyungc duqv nyei oc, mv nyungc mv duqv oc. Se gorngv hnangv nor zoux nor, aa maa zuqc hnangv nor zoux. Aav dangh ninh gengh zoux liuz, mv gunv meih duqv kungx mv duqv kungx, meih oix zoux fai maiv oix zoux, meih yaac zuqc ei jienv meih waac zoux, weic zuqc naaiv benx laatc, naaiv benx ndiouh, naaiv benx dongc mbuo zungv dingc ziangx mi'aqv gorngv ninh nyei ndau-nqenx yiem naaiv. Meih taux duqv naaiv hnangv oc, meih mingh huaav mv duqv, meih mingh huaav nor, aa maa zuqc zoux nyungc bun meih mbuox ndaangc mi'aqv. Taux ziangh hoc meih zuqc ei jienv meih nyei waac zoux. Hnamv mienh nyei hnyouv naaic mv zeiz gorngv hnamv daaih liuz aeqv, zoux dorngc ndongc haaix yaac sueih ninh. Zoux mingh zoux daaih fu'jueiv daaih ngaengv meih m'nqorngv yaac sueih binc. Aav dangh fu'jueiv la'guaih daaih lom meih nyei lui-mbuoqc, lom meih nyei houc-mbuoqc mbienv zinh nyaanh mingh, meih yaac sueih binc nauc-nauc ga'katv nyei caux fu'jueiv nzaeng jaax. Naaiv se maiv zeiz hnamv mienh nyei hnyouv dongh wuov horpc nyei wuov diuc. Naaiv benx hnamv liuz sueih binc nyei jauv. Mv baac mbuo mangc gaax Ziouv. Ziouv hnamv mienh ninh mv sueih binc. Ziouv hnamv mienh liuz ninh gorngv ziangx nyei gorngv, Norm dorngx zoux duqv, norm dorngx zoux mv duqv oc. Se gorngv mbuo zoux liuz nor, oix zuqc hnangv nor. Ziouv za'gengh ei jienv naaic zoux. Hnamv mienh mv baac zuqc maaih ninh nyei gaengh, oix zuqc maaih ninh nyei jauv, mv zeiz gorngv sueih binc. Se gorngv sueih binc naaiv beiv hnangv mbuo nyei biauv zoux ziangh domh gaengh mv baac mv guon. Ziangh hnoi koi jienv huaanv jienv wuov, mbuo nyei gaengh yiem mv yiem yaac baac, buoz-njormh mv buoz-njormh yaac baac, koi jienv. Hnangv nor nor, mienh nyei juv oix bieqc daaih bungx nqaiv yaac duqv. Mbuo nyei fu'jueiv tiux cuotv wuov jauv mingh cie zong yaac duqv. Mbuo nyei biauv naaic maaih janx-zaqc bieqc biauv yaac duqv. Longx waaic ciouv yietc zungv mbuo daaih lorpc zorpc zorpc nyei ziangh ndui nyei sueih binc ninh hnangv nor, mv maaih ziangh hoc koi, mv maaih ziangh hoc guon naaiv, naaiv mv zeiz. Mbuo hnamv mienh naaic da'yietv yiem biauv mbuo oix zuqc maaih ziangx mbuo nyei yietc nyeic nyei. Liuz aeqv, dauh dauh hiuv duqv. Mv nzunc naaiv mbuo cuotv ga'nyiec mingh nor, mbuo hec duqv zoux mienh aqv. Hec duqv hiuv duqv gorngv oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Mbuo mv zeiz sueih binc fu'jueiv hnangv nor morc mbuo, hnangv nor hoic mbuo. Loz-hnoi domh mienh gaav laaic zoux gorngv hnangv nor liuz nor mbuo duqv nyanc. Fu'jueiv mv maaih hnyouv korv-lienh meih. Meih zuov duqv fu'jueiv korv-lienh meih nyei ziangh hoc meih zungv go haic aqv. Dauh baav zungv jiex seix mi'aqv. Meih mv yiem nyei ziangh hoc fu'jueiv cingx daaih hnamv duqv taux gorngv zinh ndaangc meih hnangv nor zoux bun ninh, ih zanc ninh haiz korv-lienh meih. Meih zungv yiem jienv wuov bun ninh korv-lienh naaiv zeiz nyei saah? Nyungc-nyungc oix zuqc bun ninh yiem duqv horpc dorngx aqv. Maaih mau yaac maaih ngaengc, maaih suonc yaac oix zuqc maaih beqv. Nyungc-nyungc zungv oix zuqc maaih duqv horpc ziangh hoc. Mv zeiz gorngv haaix nyungc yaac sueih binc. Hnangv nor naaiv mv zeiz oc. Oix zuqc maaih ziangh hoc nyei. Mbuo mienh naaic, yietv zoux sic hnamv fu'jueiv nor, mbuo za'gengh naaic bun fu'jueiv duqv daamv. Ninh zoux ziex nyungc, zoux cietv zoux betv cuoqv meih, zoux jienv mingh ninh bungx m'zing mangc jienv meih gorngv, mangc gaax aav dangh ninh hnangv daaih nor zoux, aav dangh ninh gengh mborqv yie nyei fai? Ziangh hnoi mangc zungv buatc meih mv dongz sin, nzuih naaic gorngv gorn naaic zungv, haaix jangx ninh mbuo gorngv, ziangh hnoi gorngv gorn naaic kouv nzengc, nzuih-baengx zungv haaix jaax oix mingh taux haav normh gorn nzengc. Fu'jueiv mv muangx waac, weic haaix diuc naaic meih ganh zoux. Meih ganh mv maaih ngaengc nyei wuov diuc eix leiz bun fu'jueiv faaux daaih geh jienv meih jaang, geh jienv meih nqorngv. Mv nyungc hnamv naaic ninh mv zeiz tengx mienh. Ging-Sou gorngv nyei hnamv naaic, hnamv daaih maaih yietc nyeic nyei, hnamv daaih maaih ninh nyei jauv nyei, maaih dorngx zoux duqv, maaih dorngx zoux mv duqv. Zoux mv duqv nyei dorngx mbuo zuqc dingc ziangx liuz aeqv, yaac maaih ziangx dingc zuiz nyei. Dingc baac zuiz, mbuo aengx zorqv nzuonx daaih, aengx dorh nzuonx daaih, bun ninh zieqv duqv gorngv haaix nyungc zoux liuz mbuo a'hneiv, haaix nyungc zoux liuz mbuo maiv a'hneiv. Tov Ziouv tengx jienv mbuo oc, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo hnamv mienh se benx yietc nyungc Ging-Sou hatc mbuo oix zuqc zoux nyei. Da'yietv mbuo yiem hmuangv doic zoux cuotv daaih, i hmuangv gu'nyuoz domh mienh caux fu'jueiv, liuz aengx cuotv taux jiu-baang mienh, cuotv taux ga'nyiec nyei laangz zaangc mienh, bun mienh zieqv duqv gorngv mbuo mv laanh mienh gengh maaih hnyouv hnamv mienh nyei, mv zeiz gorngv sung nzuih. Mbuo nyei hnamv se mv zeiz la'guaih hnangv nor gorngv jienv mingh, mv baac mbuo oix zuqc maaih ziangx mbuo dingc daaih nyei dorngx oc. Dingc ziangx nyei dorngx. Mbuo dingc nyei dorngx naaic mbuo ganh yaac zuqc ei jienv wuov zoux, bun fu'jueiv yaac ei jienv wuov zoux. Mv zeiz gorngv dingc daaih sueih binc fu'jueiv hnangv nor nor, aqc duqv zoux, aqc duqv gunv njiec nyei oc. Meih ganh kouv oc, fu'jueiv nyauv daaih nyei ziangh hoc meih za'gengh haiz kouv, cuoqv taux meih qiex jiez nzengc nor. Maaih deix zungv maiv ba'zeic mborqv mv baac haaix nyungc waac yaac nzauz daaih hemx nzengc, naaiv yaac se maiv horpc. Mienh muoz-doic aac, korv-fiqv haic. Mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc aqv. Hnangv naaic tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv oc. Baengh orn nyei yiem, jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.